Amyu a hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkam madat la nga ai. Hkungga tsawra ai nu wa hpunau jinghpaw yawng, ngwipyaw simsa shimlu mali lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a malai kyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni July shata 8 ya laban hpang lahkawng ya shani re, Jinghpaw shata 5 ta 14 ya shani rai nga ai. Dai na lamang ni hta shawng nnan Karai Kasang a mungga hti sumru la ngut ai hpang, nawku hpung a labau lam hte buga ndau lamang, hpang jahtum yu ngwi shawng hkawng kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga madat la nga ga law. Dai ni na kabu gara shiga gaw, Mahte a laika daw kaba 9, daw kaji 32 kaw na 37 hta na rai nga ai. Shanhte dai yang na pru mat wa ai hpang, ga n shaga lu ai nat kap ai masha langai mi hpe Yesu hpang de woi sa ma ai. Dai nat hpe shaden kau ya ngut jang, masha dai gaw ga shaga wa ai. Shawa masha ni gaw mau ai hte tsun ma ai gaw, Israela mung ting hta ndai zawn byin ai galoi n mu yu ga ai, nga ma ai. Rai timung, Hparishe ni mahtang, shi gaw grau ai lahta tsang na nat ni a mying hte she dai nat ni hpe shaden kau lu ai, ngu mu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, Karai Kasang a chyeju hkam la lu ai jahpawt manap rai nga u ga law. Nat Satan a n hkru n kaja ai lailen ni a majaw, anhte shinggyim masha ni gaw, jam jau jam hkau lam ni, hkrat sum lam ni law law hkrum sha nga ga ai re. Nat Satan a amu magam lam ni hpe yu yang, nambat langai ngu na hta mara galaw na matu gunglau ai. Gunglau ai ngu ai lam ni hta anhte a myit masin hta gumrawng gumtawng ai myit, ra marin ai myit, n ju n dawng ai myit, pawt singdawng ai myit ni hpe shalaw ya nna gunglau nga ai re. Lahkawng ngu na hta masu hkalem ai hte n teng n man ai lam ni hpe sharin ya nga ai. Karai Kasang hte nhtan shai nna, lam numshe shang shangun let masu magaw ai lam ni hpe sharin shaga ya nga ga ai re. Masum ngu na hta gyit hkang da ai hte adip arip galaw ai. Anhte a myit masa, hkam sha lam, akyang lailen ni yawng hpe shi ka-up da nna, anhte a hkum hpe mung shi up hkang nna, anhte hpe gyit hkang da ai lam galaw chye nga ga ai. Mali ngu na hta garan ginhka ai lam hte hten za ai lam hpe shi galaw ai. Ndai ni gaw nat Satan a amu magam ni rai nga ai hpe mu mada lu nga ga ai re. Dai ni na kabu gara shiga hta mung, n chye shaga ai masha langai mi, nat Satan a majaw shi ga n shaga lu mat ai hpe mu mada lu nga ai. Rai timung, Yesu hte hkrum ai a marang e, Yesu gaw dai nat hpe shaden kau ya ai a majaw, dai n chye shaga ai masha gaw ga bai shaga lu wa ai re. Ndai gaw Karai Kasang a atsam hpe anhte mu lu ai re. Kamsham ai ni lu la ai lawt lu ai lam chyeju kumhpa hpe anhte mu lu ga ai re. Anhte a prat hta mung, nat Satan a agung alau law law hkrum sha nga ga ai hte maren, dai agung alau ni hpe dang kau lu na matu, grai ahkyak nga ga ai. Akyu hpyi ai, lusha kam ai, mara raw ai, sakramentu ni hpe man man hkam la ai, ndai lam ni gaw agung alau hpe dang kau lu na lam ni rai nga ga ai majaw, anhte akyu hpyi nawku ai lam hta mung, shada da mara dat ya ai lam hta mung, sakramentu hkam la shakut ai lam ni hta mung, shakut shaja sa wa ga law. Ya matut nna, Nawku Hpung a labau lam hpe hkap madat la nga ga. Hkungga tsawra ai shiga madat nu wa hpunau ni, Nawku Hpung a labau lam hpe gam garan ginlen ya na aten bai du wa sai hte rau, lai wa sai ginlam ni hta tsun gam garan ya sai Catholic shi num hpung hpaw hpang ai ga baw kaw na, naw ngam nga ai ginlam ni rai nga ai, madi shakaw karum shingtau ai lam ni hte seng ai, galaw sa wa ai lam ni hpe bai tsun ginlen ya na nngai. Shing rai, dai aten hta sara shagu na shi num hpung ni gaw, laban bat mi hta kalang mi num hpung hpawng galaw na, dai hta akyu jawm hpyi ai, shawang alu lahkawn la ai, Karai Kasang a mungga jawm madat la ai, shada da hpaji jaw, n-gun jaw, bawngban jahkrum ai hte, shi num ni a shawng lam rajat sa wa na matu, makam masham lam, wenyi lam, hpaji jaw gam garan ai lamang ni, shada da mahkawn shangwi shapyaw ai lam ni hpe galaw nga ai. Du hkra ladaw hpe yu nna, myit malai kyu hpyi hpawng ni hpe galaw ai, alu sumpu garan ai, shaning alu lahkawn ai, gat dut ai, ka manawt poi galaw ai, sumla hkrung shap madun alu tam ai, akyu rawng ai laili laika ni ka shapraw ai, lawk hte lawk ladat shaw nna, num hpung hpan alu lu hkra tam kahkyin ai lam ni galaw ai, gam chyam garan ai poi ni galaw ai, tingnang galaw shapraw ai arung arai nsi nai si alu ni hpe lahkawn dut ai, Christmas shakram yungwi mahkawn hkawn hkawm ai, wa yaw nna alu tam ai, ndai zawn re ai lam ni hku nna alu jawm tam la nna, buga nawku hpung hpe madi shadaw ai, machyi makaw hkrum ai ni hte ruyak jam jau hkrum ai ni hpe kawang katsan ai lam ni galaw ai, karum shingtau la ai, dinghku hta n ngwi n pyaw re ai ni a matu akyu hpyi ya ai, sa kawang katsan shadum jahprang ai, sharin dabang ni hpaw nna, makam masham lam, hkam kaja lam, kanawn mazum lam ni hpe kaga dinghku hpaji ni hpe mung jawm sharin la ai, seng ang ai mare buga na, awt jau, mama, sara ni, hpung salang ni, ramma ni hte arau, buga nawku hpung hpe dang lu ai maga hku nna, karum madi shadaw nga ga ai re. Ginhtim ga hpe yu yu ga nga yang, Catholic shi num hpung a yaw shada ai lam hte magam bungli ni, lani hte lani rawt jat galu kaba ngang gring nga na matu, shi numsha shagu myit rawt awng sharawng let, hkan nang awlaw shamu shamawt gaw gap ding yang rai nga ga ai. Matut nna, Catholic ramma ni a shamu shamawt ai lam, Catholic ramma ni a shamu shamawt ai lam npawt gaw, laika sharin jawng, mishin awng bawda ni hta rai nga ai. Mishin jawng bawda ni hta Yesu a masin salum hpung, Nu Maria a kasha hpung, Legion hpung ngu ai ni nga lai wa sai. 1957 ning Lamdu Luk Tang Di Amerika mung kaw hpaji sharin la nna du wa ai hpang, Manmaw kaw CYO ngu ai ramma uhpung hpaw nna shamu shamawt hpang wa sai. CYO ngu ai ramma hpung ni gaw, jawng dat ten hta hpung hte hpung garan nna, buga shara shagu de sa ma ai. Grau nna Christmas, Paska poi hte nawku hpung a poi kaba ni hta sa lawm nna tara hkaw ai, machye machyang lam ni gam garan ai, mahkawn hkawn ai, concert ga madum sumpyi ni hte dum shapyaw ai lam ni hku nna shamu shamawt lai wa sai. Tingse hte madum sumpyi amyu myu dum shapyaw dan ai hte, buga hpung masha ni hte ramma ni hpe myit woi sharawt shamu shamawt dadat ya sai. Wunpawng sumpyi mung ndai aten hta shalat pru wa ai rai nga ai. CYO ramma hpung nnan hpaw hpang yang lawm wa ai ni, Lamdu Luk Tang Ji, Jangmala, Maran Grawng Li, Nang Sing Gambawk, Kumbyen Htoi Wa, Lahpai Nan, Zinghtung La, Nang Sing Sisi, Jahpa, Mary Lazum Lu, Zinghtung Yam, Manam Sik nga ma ai. CYO ngu ai mying kaw nna, hpang de e CYA ngu ai amying bai galai mat wa sai. CYO ngu ai gaw Catholic Youth Organization ngu ai rai nna, CYA ngu ai gaw Catholic Youth Association ngu ai English ga a laika hkum npawt ni rai nga ai. CYA ramma hpung ni gaw laban shani shing n rai, laban kru ya shana dum nta langai mi kaw jawm pawng kahkyin akyu hpyi ai hte, shada da shadum jahprang lit garan hkat ai lam ni hpe galaw ma ai. 1966 ning April shata hta Wa Jau Thomas Nawkhum Lawt Naw gaw Myitkyina mare kaba na ramma nkau mi hpe kahkyin la nna, Alam mare kaw shawng nnan Catholic ramma dabang hpe woi hpaw ai hte, Myitkyina CYA hpung hpe hpaw da lu sai rai nga ai. Dai shawng nnan na Myitkyina CYA hta lawm ai ni gaw, Wa Am Tu Lum, Lahpai La, Lashan Zau Hpan, Shaya Hkawn Bu, Joseph Jang Ma Sam, Nang Zing Grawng, Teresa Jaiwa Seng Hkawn, Rose Zinghtung Doi, Elizabeth Lazum Kawlum, Mahka Rai Ji, Mahka Kaw ni rai nga ma ai. Dai shawng na ramma dabang hta sa lawm ai ni yawng marai 26 tup rai nga ai. 1967 ning hta Munyin ramma dabang, 1968 ning hta Manmaw ramma dabang, 1969 ning hta Tanghpre ramma dabang, 1970 ning hta Manmaw ramma dabang ni hpe Myitkyina Manmaw Shadaw Ginwang ting yawng lawm ai hku galaw lai wa sai. Ramma ni mung grai myit rawt wa ai hte, ramma dabang sa ai ni laning hte laning grau grau nna law jat wa ai. 1973 ning Shwigu ramma dabang hta ramma 273, 1976 ning Sasana 100 ning Jubili Myitkyina ramma dabang hta ramma 300 jan du lawm sai. Ndai zawn ramma ni myit rawt wa ai hte, hpang de Myitkyina ginwang a matu, Manmaw ginwang a matu, kaga san san galaw ya ra wa sai. Jau aseng ni hku nna mung, ramma sharin dabang ni law law galaw lai wa sai. Shing rai, naw ngam nga ai ginlam ni hpe du wa na lamang hta e bai tsun ginlen ya na nngai, ngu nawku hpung a labau lam gam garan ai lamang hpe ndai kaw naw jahkring sa na nngai law. Ya matut nna, Sara Yawhan n hkrai mung hkrang shana ya na, buga ndau lamang hpe hkap madat la lu na ga ai law. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta gaw, Manmaw Mali hkran kawng ja kaw shanu nga nna, ya Miwa hkran Lungchon Jau Ginwang, Husa myu kaw du taw nga ai Jacinta Lama Bawk Nu gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju dum ai. Ya ten hta anhte mungdan n ngwi n pyaw ai a majaw, myu hte mungdan a matu shakut shaja let, jan marang htu tim myit daw myit hten ai lam n nga ai sha, shawng lam hta e hkawm sa taw nga ai myu tsaw share ninghkring ni yawng a ntsa, Karai Kasang Wa tutnawng bausin makawp maga ya ai a marang e, awng dang ai padang hpe lu la mu ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Shawng de Zawbung mare kaw nga lai wa nna, ya Loi Je kaw shanu nga ai Rosalin Labya Bawk Htoi gaw, tsawra hkungga ai RVM dat hkam la nga ai ni yawng hpang de nye a ningmu hpe kachyi mi tsun shadum dat mayu nngai. Anhte nang ngai yawng, ja gumhpraw ngu ai hpe kadai mung ra ai hkrai rai tim, manang wa kaw tinang yak hkak ai ten hta gan la lang ai ngu ai gaw, kadai mung nga na ga ai. Rai timung, anhte shinggyim masha ni wa, myit n bung ai majaw, grai yak ai tsun ga nga yang, lusha gaw n lu, arawng gaw bai ra re ai masha ni hpe mung law law mu lu ai. Manang wa kaw gumhpraw hkoi la da nna gaw, masha ni hpyi jang gaw bai n lu jaw, hpang jahtum gaw hpyen shaga bun re ai hpe mu mada lu ai. Dai majaw anhte nang ngai yawng n nga, manang wa kaw ra kaba n rai yang gumhpraw n hkoi lang yang gaw, grau mai na re ngu, nye a ningmu hpe tsun shadum dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Shawng nnan Karai Kasang wa hpe chyeju dum ai, lai wa sai ten hta, Dingsing Bum Ninghtawn Njung Bum mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Myitkyina Kamai kaw shanu nga ai, Masaw Roi Lum hpe nta masha ni sagawn nga ga ai, naw nga ai rai yang, nta masha ni kaw matut mahkai wa ya marit, lama na n nga mat ai rai tim, kasha ni gaw nga na re, kasha ni tim mai matut mahkai wa ai. Moi ji wa, nang hpe tam sagawn nga ai lam, shaning gade ning pyi rai sai, ndai shiga na ai hte lawan ai hku nna matut mahkai wa ya marit, wa mung la taw nga ai. Moi ji na shiga n na mat ai shaning 30 ning jan mat sai, si ai kun hkrung ai kun n chye mat saga ai, kasha ni nga ai nga, nga gaw na ai, kaning rai tim, kasha ni mung mai matut mahkai wa ai. Matut mahkai wa na hpung nambat gaw, 18779952968, ndai kaw matut mahkai wa rit nga nna shana dat nga ai. Ya maju nna, Sara num Julia Ndawng Ja In shana ya na, yu ngwi shawa mahkawn kumhpa hpe hkap madat la nga ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yu ngwi shadang, Nding Awng Din hte yu ngwi shi Elson Ja Yan mahkawn da ai, Chyeju Htang Na ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Sawbung jawng asai Maria Shara Ninghtawn, Bankung Yang mare kaw shanu nga lai wa nna, ya tai Miwa mung Hunghaw kaw du nga ai, Rita Pau Sang Bawk pa kaw nna, Karai Kasang a chyeju hte online ntsa kaw hku hkau la lu ai manang ni rai nga ai, Ning Ning Maria Yeng Myaw, dum nta masha ni hpe Karai Kasang Wa bausin makawp maga ya ai hte, galaw sa nga ai magam bungli ni hta awng dang ai hte galaw hkawm sa lu mu ga, ngai manang jan du nga ai shara kaw na, kyu hpyi ya dat let, ning ning n-gun awai hkap madat la lu ga matu nga nna, mahkawn kumhpa hte myit dum shakram dat nga ai. Shawng de, Manmaw Namlimpa Jau Ginwang, Hpaga Rai mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Myitkyina, Mugawng Jau Ginwang, Namsheng mare kaw bai htawt sit shanu nga let, Kanbau magam bungli a majaw, Pangwa ginra de du nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra kaw nna, ma ni rai nga ai kasha, Kame Htoi Seng Sin, Petru Awng Seng Dan, Justina, Jamung Awng Yan nau ni hpe, ngai kanu hkum nan arau n lu woi nga ai rai tim, ma ni a shawng lam mahkra hta, Madu Karai Kasang Wa galoi mung bausin makawp maga ya nga u ga matu, kyu hpyi ya dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Dingsing Jau Aseng Lana Shara Ninghtawn, Bumsit Pa mare kaw shanu nga ai, Cecilia Tashi Roi Ji kaw nna, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, lai wa sai 2016 ning ten rau sha Miwa mung Shuli kaw nga lai wa ai, manang Abawk Nura hte, Bawk Ra, Hkawn San, Alung, Ji Awng, Ara ni yawng ngwipyaw hkam kaja ai hte hkawm sa lu mu ga, myit dum let kyu hpyi shakram dat ai hte, RVA magam gun ni yawng mung ngwipyaw hkam kaja nga mu ga matu nga nna, mahkawn kumhpa hte myit dum shakram dat nga ai. Namlimpa Jau Aseng Hpaga Rai mare kaw shanu nga lai wa nna, hpyen majan a majaw htawt sit shanu hkawm nga ai, Ana Galau Nang Awn kaw nna, amyu hte mungdan a matu shakut hkawm sa nga ai share ninghkring kaji kaba yawng hpe, Karai Kasang Wa galoi mung bausin makawp maga chyeju atsam jaw ya nna, ngwipyaw hkam kaja ai hte mungdan magam hpe gun hpai shakut lu mu ga, kyu hpyi ya dat ai lam mahkawn kumhpa gaw, July 26 ya kanu kawa poi nhtoi hpe myit dum let, Chyeju Htang Na ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Yawng hta pyaw ngawn ai nu a nsen, anau ni prat hpe sharin majin ya, tsawra myit dam lada, nu a saw myit wa, chyeju hte hpring nga u ga. Yawng hta hpu reng ai wa sa, pyaw ngawn ai nu a nsen, anau ni prat hpe sharin achyin ya, tsawra myit dam lada, nu a tsaw myit wa, chyeju hte hpring nga u ga. Yawng hta hpu ring ai wa atsam, anau ni prat hpe shatsawm jahtap ya, tsawra myit dam lada, wa tsaw myit wa, mungkan htum hkra grin u ga. Sakung u-ut gu rai tim, anau ni a ntsa, tsawra myit gaw galoi mung n yawm ai. Sari rawng ai chyinghkai nu, atsam rawng ai chyinghkai wa, shakawn shagrau chyeju htang n ma, sa galu ngwi pyaw u ga, simsa hkrang kaja u ga, anau ni mung nu yan wa ntsa, chyeju bai htang na. Sari rawng ai chyinghkai nu, atsam rawng ai chyinghkai wa, shakawn shagrau chyeju htang n ma, sa galu ngwi pyaw u ga, simsa hkrang kaja u ga, anau ni mung nu yan wa ntsa, chyeju bai htang na. Anau ni mung nu yan wa ntsa, chyeju bai htang na. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.